Sinerissatsinnit ilanngutassiat oqinnerusut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Qaqortumi sunngiffimmi immikkut atuartitsineq, tassa guitarerluni pikkorissartitsineq Pele Møllerimit ingerlanneqartoq unnuk manna naggataarneqassaaq. Pikkorissarlutik aallarteqqammisut alakkarterpagut. Guitarertaleqqaanut patiffiit unamminartuupput. Uku uanga atornerusarakkit naqinneri, assit allit, taava assit naqinngitsut assaannarmik takillugit taaguinnerai nalinalaarpoq imaat. Taakku amigaatigilaarpakka. Suu, allanartorujuupput. Arriitsuaraannguamik ilinniarujoorpakka. Nick Poulsenili meeraallunilu guitarernermik ilitsoqqussaqarpoq, taamaakkaluartoq. Uku patiffiit noorartariaasiit taavalu patiffiit nalinginnaasumik allaanerulaat taakkua nutaatut. Tassa uanga nutaajupput. Ikiuserik, ila. Guitarernermik pikkorissartitsisup Pele Møllerip nunatsinnilu nipilersornerup silarsuaani ilisimaneqarluartup guitarernermik ilinniartut ilikkalertornerit tupaallaatigaa. Erinnat soorlu nuilersoq qilaassaqanersuata patiffii allanngorlugit, nipilersugassianngorlugu salanikuugakkit. Taakkua guitarimik ilinniartut pitsianngitsut ilikkarpaat assorujussuaq pikkoripput. Atoqqilaartigu taanna nuilersoq qilaassaqanersuata. Atagu nuilersup qilaassaqanersuata tusaalaariartigu Sofiannguaq erinarsortuliullugu atoraat. Nuiler atim imor atuar oki atim imor asu i. Atim imor asu oki atim imor. Homor, fismor, suulimur, atim, Guitarerpassuit assigiinngitsut takusinnaavagut amerlapput. Guitarili guitariisoq pikkorissartitsisup oqaatigaa. Guitari guitariuvoq. Kisianni taaguutaa assigiinngitsuupput ila. Kisianni taannaavoq soorlu klaverit assersuutigigaanni vattagissat assigiinngitsorpassuupput aamma kisianni vattagiaapput assigiimmik atorneqarsinnaasut. Aamma guitari taamaappoq. Atuaq patilaaruk uani. Atuaq. Ilinniartunullu uteqqeriarutta. Arnannguaq savaateqarfimmi Nanortallip Kujataani saputini najugaqarpoq. Guitarernerlu soqutigisaanut ilaavoq. Tassa alloriaqqikkusukkama guitarernermik allanik sungiusarfissaqannginnama taamatoqarluanerama. Imminut sungiusartippiarnartarama. Neriuuteqarporlu. Tassa ilikkagaqarnissara patiffiit nalinarnerima ilikkarnissaa taakku neriuutiginera. Nikkuliinnguarlu guitarernermik Qasigiannguani ilinniartitsisussaarsimavoq. Taamaasilluni guitarernermik nuannarisaqalersimalluni. Ilinniartitsisurinikuusama annerusumik ilitsersuuppaanga. Taavalu Qasigiannguani ilaquttama ilinniartittarlunga. Nikkuliinnguaq Arnannguatulli neriuuteqarpoq. Ilikkarnerusimalluta tusarnaartitsilluta inuppassuarnut sassarsinnaalerluta. Ja, tassa eqaalisaat pissat taanna. Nipilersornermik ilisimasaqarluartumut uteqqeriarutta. Kiitua. Ima ilinniartitsinini. Taava e-mol. E-mol, ja. A7. Tassalu guitarernermik ilinniartitsinini sivikigigaluarpaa. A7. Assut pissanganarpoq. Ilikkagai amerlanerussagamik naak sivikikkaluartumik maaniittussaallunga. Immaqa qaammatit tallimat arfinillit maaniikkaluaruma tunisassakka amerlanerujorujussuussagaluarput. Pikkoreqaasi. Guitarernermik pikkorissartut Qaqortumi innuttaasunut katersortarfimmi aqagu pingasunngornermi unnukkut tusarnaartitsissapput. Kajumissutsiminnik suliaqartut annertuumik inuiaqatigiinni pingaaruteqartarput, taamatullu suliniuteqartut Maniitsumi suleqatitta alakkarpai. Angioqqaat meeqqaminnik timersoqateqarlutik assammik isikkamillu arsalerisut nuannaartorusanik isigisaqarluni timersorneq. Ilaatigut tamakkuupput Aimannguaq Larsenip akissarsiaqaatiginermut suliniutigisaata imarisai. Siullermik suliniutigileqqaarakku novembarimi 2017-imi aallartinnikuuara, siullermik eqqarsarlunga qanortoruna ilillunga meeqqat oqariartuuteqartillakka angajoqqaanut tapersersuinerunissamik taanna ujartuinera. Isumaqarama meeqqat angajoqqaanut atorfissaqartitsisut aammalu tulluusimaarutissaminnik takutitassaqarusuttut amerlasuujusut. Taamaammat suliniutiga aallartinnikuuara apersueriarlunga. Plakatinik aallartinnikuuvunga Aalipaara aqqutigalugu. Uanga isumanni isumasiuariarlunga Maniitsumi maligassiuisutut nammineerlunga isigisakka. Aammalu isinni nammineerlunga takusartakkakka aallaavigalugit. Inuit aalajangersimasut aperinikuuakka piukkunnarnersiorlugit, maligassiuisutut taallugit. Taakkulu aperereerakkit akuersimmata plakatit aallartinnikuuakka taamani. Malunnarpoq meeqqat soorlu nuannaartorinnilertut taakkuninnga plakatimi ersittuni soorlu assigiinngitsuugamik taakkua plakatimiittut, håndboldertartut, arsartartut, sisorartartut, arpattartullu. Taava malunnarpoq meeqqat soorlu qummut nuannaartorisaminnik isiginnileriaramik, soorlu ilai orniguttarput, arlaannillu apeqquteqarlutik immaqaluunniit soorlu ilassisalertut immaqaluunniit nuannersorujussuarmik sunniuteqartut malunnarpoq. Una siunertaavoq maligassiuinissaq inersimasuni meeqqamut maligassiuinissaq taanna angorusullugu. Meeqqat timersornerup pisariaqassusaanik ilisimasaqalereersimasut malunnarput. Angioqqaaminnillu ilaqarlutik timersornertik nuannerpasittaqaat. Nuannerpoq, aamma ajunngilaq. Sunarta nuannerami? Håndboldertarluni ajunngilaq nuannerluni taavalu pisariaqartikkakku håndbolderneq. Pisariaqartikkakku timersorneq. Nukkassaataasarami. Nuannarisarakku aamma håndboldertarlunga. Taava håndboldersussaqartarpunga. Imaattoq aamma håndboldeqatigisartagagut amerlisaramik nuannequtaasarpoq aamma. Angioqqaat meeqqaminnik timersoqateqartarnerminni meeqqamik timersorusunnerulertarnerat maluginiartarpaat. Nuanneq, qiimanaq meeraq kajumipasissoq isigalugu angajoqqaat ilagalugit. Torrattorujussuuvoq, qanoq soorlu meerarpassuit soorlu piumassuseqarnerusutut ipput. Taamatut aaqqissuinera torrak. Peqataanissaminnut qilanaarlutik nalunngilaat sukkut unammeqqissalluta. Taamaammat aamma timersornerinut siuarsaataangaatsiarpoq. Ilai oqaqattaalereerput angajoqqaat ilai juaannassagaluaramik. Malunnarpoq nuannaajallaatigigaat, qiimmaallaatigigaallu. Suliniutip imaasaata pingaarnerit ilagivaat nuannaartorusat ilagalugit timersorneq, Tassanilu timersornermik aallartarluartut ilaat nunanullu allanut unammisartuusoq atorluarneqarpoq. Meeraalluni tapersersorneqarluni arsarusussuseqarnerpaajusarpoq. Taamaammat malunnartorujussuuvoq soorunami pimoorussineq annertunerusoq meeqqanut. Taamaammat taanna meeqqanut, meeqqat arsarneranni taanna pingaarnerpaaq ilagivaat. Siammarsinnaavoq soorunami piumasoqarneratigut taamaaliortoqarpoq massakkut. Taava aamma takusaqarpakka sinerissap ilaanni taamaaliortut angajoqqaat tapersersuillutik arsartunut isiginnaariaannarlutilluunniit minnerpaamik. Meeqqamut pingaarnerpaaq ilagivaat taanna angajoqqaat takutinnissaat taavalu pimoorussinissamut taanna aamma kaammattuutaa imaluunniit qanoq taassavara, annertusisaataasarami. Kaasassuup meerartai sisamanngornermi sapaammilu isikkamik arsartinneqartarput, arfininngornermi sapaammilu assammik arsartinneqartarlutik. Inuusuttut kajumissusertik aallaavigalugu sammisassaqartitsinermik ingerlatserusupput. Suliaqartarnerannillu periusissiat suleqatissarsiortarnissaallu pikkorissaatigalugit Sisimiuni sammitinneqarput. Inuusuttut nukittorsaqatigiit kalaallit Røde Korsiata ataani suliniaqatigiiffimmeersut sunngiffimmilu sammisassaqartitsillutik kajumissutsiminnik suleqataasartut sammisassaqartitsisarnerminni iliuusissatik suusinnaanersut eqqartorpaat pikkorissarfigalugillu. Ilai suliniaqatigiiffimmi aatsaat peqataalerput ilaili misilittagaqareersuullutik. Aaqqissuussisarpugut inuusuttut ornittagaanni nutaqqami sammisaqartitsisarpugut inuusuttunut sapaatip akunneranut ataasiarluta. Taavalu qaammammut ataasiarluta ilaqutariinnut sammisaqartitsisarpugut katersortarfimmi ilaqutariinnermi sullissivik suleqatigalugu. Suliniaqatigiiffik taaguuteqarpoq KRK Inua, tassanilu suliniutinut aqutsisup sammisassaqartitsisarnissami periuserineqarsinnaasut suleqatigineqarsinnaasullu inuusuttunut pikkorissaajutigaluni oqallisigitippai. Arlaannik sammisaqartitsiniaratta suna tamaat uanga nammineq ingerlatsinnaanngilarput. Soorlu assersuutigalugu qajaq immikkut pikkoriffeqarpoq. Qajartorsinnaapput, allunariartarput, allanillu immaqa ataatsimoortitseriaaseqarlutik. Taava taakkua suleqatigisarineqarsinnaapput arlaannik sammisassaqartitsinermi. Taava aamma saniatigut immaqa Røde Korsikkermiit atisaatinik ulikkaarput, taava immaqa sisorarfissiornermi fastelavnimi immaqa atisineq atukkissoorlu. Fantaserujorujussuarpunga ullumikkut nuannersumik, taava imaannarluni isumassarsiat amerlangaarmata piviusunngortut tusaarusunnarsillutik. Naja Upernavimmiuvoq, sanasunngorniarnerminullu atatillugu Sisimiuniilluni. Upernaviliaqqittussaagamilu sammisassaqartitsisarnissamut suleqataarusukkami Inuamut ilannguppoq. Paasisarpassuaqarpunga ikeqqa. Takullunga Upernavimmi peqalernissaa, tassami Upernavimmi uterama. Upernavimmi susasseqartinngimmata. Qaqortormiu Kasper siusinnerusukkut Inuamut ilaareersimavoq. Kajumissutsiminillu suleqataanissani soqutigisarigamiuk maannakkut Sisimiuni højskolernermini ilannguteqqilluni. Maani sulinerput assut soqutiginaatsinik ulikkaarpoq, soorlu aningaasat apeqqutaanngissuaramik, taava piumassuseq kisimik kajumissuseq. Taava paasinarsuarluni, okay, aataa soqutigisaqarluni, soorlu ataatsimoorullugu suliarissagaanni oqallisigeqqaarlugu, taava piviusunngortinnissaanut sulissutigisaratsigit. Taava uagut pilluta soorlu taamatut takorluukkagut annissoriarlugit. Taamatut pisoqartarnera uagutsinnut iluaqutaarsuarami. Miiti Inuami suleqataasarpoq, oqaatigaalu sammisassaqartitsisarnitik soqutigineqarlutillu nuannarineqartartut soqutigunarsaajuaannarsinnaallutilli. Unamminertalikujuit nuannarineqartorujussuusarput pinnatassartaqaramik soorlu ajugaasunut. Eqqartuisarpugut suna aaqqissinnaanersoq, sammisassat suut nuannarineqarnerusut, nuannernerusinnaasut, taava qanoq allanngortilaassanerlugit ataatsimiissutigisarpugut. Sammisassaqartitsinissamut aningaasaliisussarsiortarnissaq pikkorissarnermi ilaatinneqarmat ernip erseqqissarpaa aningaasanik eqqugassaqartitsisarnissat pineqanngimmata. Suliffeqarfiit qanoq aningaasaliisinnaappat imatut ooriniinngitsut kisianni soorlu immaqa starkiippat kikiamik atorniarsinnaavunga imaluunniit pisiffiippat kaffinnguanik tunisinnaavitsigu soorlu. Aningaasanik pinngikkaluarlutik taava soorlu tunisinnissaq ilinniatsua aamma. taavalu peqatigiiffinnik sisamaminnillu suleqateqarsinnaaneq aamma ilinniarumaarpaa. Miiti oqarpoq sammisassaqartitsisarnerminni aningaasaliisoqarnissaa pingaarnerpaajuaannanngikkaluartoq. Apeqqutaasarpoq sussanersugut, sponsorissarsiornerit aamma ilaanneqartarami suliarissattugit, kisianni ajorneq ajorpoq. Kalaallisut allaqiusut. Pikkorissarfigisaat assigiinngiiaartorpassuummata ataasiakkaarlutik soqutigisaat soorunami assigiinngitsiterput. Sammisagut soqutiginartigut annerpaaput tarnikkut ikiueqqaarneq taavalu suleriaasigut soorlu sammisaqartitsigaangatta taavalu pissusilersuutissagut assigiinngitsullu soorlu maani inatsisit paasisassaallallu. KRK Inua 2013-imi pilersinneqaramili sinerissami siammariartuaarsimavoq Sisimiuni, Nuummi, Qaqortumi, Tasiilami Aasiannilu ingerlanneqarluni. Kajumissutiminnillu suliaqartut suliaallu uterfigineqartarlutik. Ukiumut minnerpaamik ataasiarluta maaniittarpugut. Taava ukialerpat maannaqinngikkutta 2020 maannaqqikkumaarpugut. Suliniaqatigiiffik kajumissuseq tunngavigalugu ingerlasuummat suleqataasut suliassatik namminneq ingerlattassagaat Erni oqarpoq. Maani tusarnaarpagut qanoq isumaqartitsinersut taava nammineq piviusunngortitsinissartik akisutsaaffigilerumaarpaat aallaratta. Inualluni nuannertorujuuvoq. Frivilligngorusut, frivilligngunaat. KRK Inuap Sisimiuni suleqataasartui katersuummata aatsaat taama amerlatigisut peqataapput, tassa 22 peqataammata. Qasigiannguani utoqqaat imminnut aliikkutarilluartarput, illumullu ornittagaannut alakkaavugut. Illarpalaaq. Erinarsorpalaaq. Unammiuaarpalaaq. Minnerunngitsumillu bankorpalaaq. 52. Illu aliikkumik taasartagaat tassaavoq meeqqat utoqqaallu ornittagaat. Utoqqaat sapaatip akunneranut pingasoriarlutik aliikkusiarfigisarpaat, utoqqaat peqatigiiffiat Amaat aaqqissuisoralugu. Tassa tamaaniittarnitsinni siunertaavoq maani Qasigiannguani utoqqaat suliassaqartinniarlugit. Tassa peqatigiiffimmi maanga ilaasortaanngikkaluarunullu maannarsinnaapput aamma arlaleriarlugu saqqummiuttarnikuuarput kikkulluunniit utoqqaat 55-ilereersimasut illuminniiginnarnertik maannarsinnaasut taanna siunertaavoq. Aliikkumi peqataasartut nalinginnaasumik 20 tungaanoorsinnaasarput, maaniinnerlu iserliornaveersaatitut aamma atorluarneqartartoq paasinarpoq. Qanormita taamatut ornittagaqarneq utoqqarnut isumaqarpa? Tassa tamaaniissimagut soorunami arlallit kisermaajugatta soorunami ilanngussinnaagunga ullukillisaarutigisartorujussuuarput taavalu oqaloqatigiilluta illarluta uatsinnut immersorluta taanna pingaarnersaavoq. Illu ornittakkamiittarneq nuannarineqaraluaqaluni taamaattoq. Ullut ikannerusinnaagaluarput nammineq kisermaatatsinnik illumik ornittagaqarutta kisianni marluukkatsigit meeqqat taanna ilaatigut ajoqutigilaartarpoq. Aliikkusiaannartanngillalli aamma peqatigiiffilerineq oqallinneq allallu pingaaruteqarsinnaasut tassani illumi aamma sammineqartarput. Soorunalimi peqatigiiffiup aamma ingerlaniarnera pissutigalugu peqatigiiffilerisarpugut. Tassa allagarsiat allallu peqatigiiffiinnillu saaffiginnissut pissutigalugu ullormit aalajangersimanngikkaluarluni maaniittarfitsinni takkuttoqaraangat ataatsimiissutigiuartarpagut. Taakkua ingerlapput. Peqatigiiffik Amaat 30-40-llu akornanni ilaasortalik illumi tassani aamma allaffeqarpoq. Tassa manna ini allaffeqarfigarput utoqqaat peqatigiiffianinngaanniit ataatsimiittarfipput aajuna. Uani ataatsimiittarpugut taava aajuna atortorissaarutigut peqatigiiffimmut tunngasuni allakkani avammut ilaasortatsinnut taavalu ataatsimiinnerni taavalu naqinneqarsinnaasut allat tassani suliarisarpagut. Iluaqutaasorujussuuvoq manna ini. Peqatigiiffiup ingerlanneqarnerani. Arnajaaq Olsvig ornittakkamik atuisunut ilaavoq. Maaniittarninilu Peter Andreassenitulli nuannareqaa. Tassami ila massakkut avatangiisinut tamarmik teqqareernikuugami. Assorsuaq pingaartitaasarpoq tassami sila aamma apeqqutaasarpoq imanna alianaattorsuutillugu. Aamma una illu massakkut. Qanoq oqassuugut. Akeqanngitsumik ornittagarigatsigu kisiannilu aamma ajoraluartumik eqqalukkami. Taamatut nuannersorujuuvoq ornillugu tassami isersimaartarfigalugu ullormik sivikinaarnartorujuuvoq nuanneq. Illu ornittagaq ornikkuminaassinnaagaluaq pinngitsoorneqarsinnaanngissoraat. Tassa nuannarisorujuuara. Periarfissakka tamaavisa tamaanga atorpakka. Ullaami ualimi. Qulinni pingasut tungaanut. Ajunngitsillunga. Kisianni taanna ornittagaqarpoq nuannertigaluni ornikkuminaattoq. Pittorlulerluni ornikkuminaattoq. Kussanganermut. Tassa. Alutornartullu ilagaat illumik atuilluartoq, qallunaaq angut, imminut nukappiarapalaatut taasoq, taanna aperaara sooq utoqqaat naapiffianiittarnersoq. Men jeg er jo selv ikke helt ung. Soorlu takusinnaagit inuusuppasikkunnaarsimavunga, taamaammat tamaani nukappissat nivissallu pinnguaqatigisarpakka, Mikael illalaarluni oqarpoq. Ataqatigiinneq nuannertaqaaq minnerunngitsumik immitsinnut perujoorneq. Naallu kalaallisut oqalullunilu paasisinnaanngikkaluarluni akuorujoortarpoq. Kulturimut tikiffigisamut akuunissaq pingaartippara ilaatigut kammalaatitaartorneq pisariaqartitsilerfimmilu saaffigiinnariaasaqalerneq tassaniippoq aamma. Illu ornittagaq kommunimit pigineqarpoq taamatullu meeqqaniit utoqqarniillu akeqanngitsumik atorneqartarluni. Tamakkuupput sinerissatsinniit unnuk manna takutissinnaasagut eqqaamallugu allaffigisinnaagatsigit aaqqissuussaqarfitsinnut tassalu sinerissatsinniit aajusaq knr.gl. Arfininngorpat takoqqissaagut, unnussiorluarisi.